Živijo, danes igramo Moj lipi anđele. Tukaj imamo akorde D-dur, D-maj-7, G-dur, E-mol, Fis-mol, H-mol. V vodo igramo D in D-maj-7. Pri D-ju zaigramo vse strune, torej vse 4. In potem 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 in D-maj-7. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, D. D-maj-7. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 in potem gremo na G in nekaj časa ostanemo na G-ju. G lahko zaigramo tudi tako v tem primeru, da sredinca pustimo tam, kjer je ponavadi, mezinac je na prvi struni na 3. polju, druga struna je prazna in zaigramo. Torej najprej prazno drugo, dol, in potem kazalec postavimo na drugo polje na drugo struno in potem prstanec postavimo na drugo struno na 3. polje. In spustimo potem prstanec in spet s kazalcem primemo drugo struno, drugo polje. Torej. In potem se spet vrnemo nazaj na D in D-maj-7. Ja čuvam nešto za tebe. Predrefren, H-mol, H-mol, Fis-mol, H-mol, in A. Refren gre pa tako. E-mol, A, za tebe in D. In potem spet kizis.